Railangbe ge Hera ka'nggiabe kibe ze ketuabe, aimena suage sandu gai lamui lei, zai pakenabe ge ’ngking ai ze bambe, Hera sam ’nzei herei ze, nemai lei ze ’ngking ra hang kuâ ze bambe ’nteumena, nangnui zu asuibe, zai nangnui ’nteumena reige peize Hera ka'nggiabe, kahingnambe ’ntuâ si ze bam lau kacheube rang ai lei. Nemai anui aipau Hera sambam tei lu ze, heki ’nsam dai rabe sambam zene, Rom peruak 7 gu pedum 21 gene 25 ge, raw gaibe sambam gene anui ngeu gai lu ze heki wang ra de lei. Sampui zene, pelungki ge hereitewbe, anui lungge hereitewbe lamui lei, chize hemeipum sie benai herui sie, kena hereitewbe ka'nggibe gu lam ge anui kecheîne heki ’nsam wang gai ke lei. Sia leibe chî ze, kesiabe tew la leu. I leibe chî ze, chi keyibe ze tew ngam lak la leu. I gumbe kau, kesiabe kau, katenetbe kau, châu ne su ’nring ra lau ze Paulbe ne aige rang ai lei. Pa ze ’nripatbe ngau lube peu de lei, Christian kibe peu de lei, minister kibe peu de lei. Kane Paul ne aige rangbe ze, pa Hera tâtew ze bam leu se du, hemeipum sie ge lungbe ziegene hemeipum gu ranchi ka'nggibe ze ’nggi ta mak rei de lei kacheube ze pa chi lei. Chigum ze aige Hera sam gene pa raw gai diak kaibe sam ge rang de lei. Kane nâlangbe hekap kaibe ge, Thanks be to God. Hera, Jisu Khrista dagene anui zu ’nripat kaibe ziegene Hera zu ketuabe pau gai de lei kacheu lei. Hera ne anui du zu duak kai ngam dui lei, anui ze chi kahereibe gene ’nripat kai ngam dui lei kacheube ze anui ngau lu de lei. Jisu ne pa keneme ram zu ngua lu ze Gethsemane ge kakellumbe mai Matthew 26 ge, nangnui pie kuâ ze kellum bam lau nui, keduaibe ge nangnui keu ai mak ra hang, acheu bei de lei. Herui â ne nei la de lei, kane hemeipum â ne ’nsun lei ze rang lei. Chige pa keneme dui kang ze Jisu du ngai nei sang lei. Kellum ngai nei sang lei, kane penui hemei ne dui di, dui di, dui di dege ngam lak ze penui kellum rabe kelei ge zeitat dai di, zeitat dai di la leu de lei, chipau mai ge. Chirumak ze Cain nai Abel rasam anui chi lei. Cain du Tingwang ne pechu samrangtuâ ndibe kau lei. Genesis 4 gu 3 gene 8 ge, chau, hemui ne nang ki ’ngkam ge ’nnup la de lei nui. Nang chu hemui ne dui ’ndra hangge tew lamui de lei nui. Hemui peireige nang ne dui ’ndi mak kena daulak ke lei nui, ’nting lu lau ze rang ai kau lei. Chi rang ai beibe sam ze pung lu ze, herui ne rang ai beibe sam ze ’ngking rabe kelei. Pelung ge hemi meu benai, kahemuibe gu lungsui hemeipum ne, pelung buppat ze, ka'nchibe gu ranchi zene, dui lu ze pe kinapeu Abel du ze tewchat ni de lei. Aize, hekuâpheube, rang aibe kuâpheube, herui ka'nchibe ne rang aibe kuâpheu mak ge, hemeipum gu, helumpumbe gu ranchi zene, peranchi zi ze, dui ’ndi dege, Cain ze hemui ai di de lei. Ephesi peruak 6 gu pedum 12 gene du acheu rang lei. Anui â ne hemeipum zai hezai hemeipum ze kahepuame ’nggi ze ka'nranme lei. Sorry. Anui â ne hemeipum zai hezai du ka'nggibe ka'nranbe mak lei. Kane ngau makpe gu rezie, pumchi, herui ge kesiabe gu, kehume bambe mi ne ning chang lakbe, mimik ne ngau makpe ram zu ka'nggi lei, seu lei. Chipau gu herei ze ’ndaigum tew se, battle between flesh and spirit. Hemeipum nai herui kakge herei ka'nggibe. Anui lungsui ge chize, hemui ne tewneibe gu gut tu ze, ’ndaigum tak tew ze, tesie tat ze ka'nchuibe luilung gene dui ra mei ze, chi du ka'nggi de lei. ’Nggi la de lei, kena hai lu bam chi lak chi ka de kau. Hemeipum ne luneibe ze tew di lei na, herui sie ge tesie tatbe gu luilung yibe za nai lung dai dau lak di kau. Pa heli tewbe pat kai lu lu du tewtui lak ku kau. Chize ka'nggibe de lei. ’Nchi ’ntia ze lung rabe, ringting lung ra mei, mak zai, luneibe, kahemabe, ne phuiting lung ra mei. Ka'nzeibe lu ra mei, kaheratbe lu ra mei, lunnaibe lu ra mei, lunnai chilakbe lu ra mei. Kacheube ze anui lungsui ge nai ’nsangne, ’nggi ze, ’ndaibe ze lu ra lau ze, hechak chak ze, bam bam de lei. Chirun mak rei, anui lungsui ge hechak chak ze bam ramme ze, faith and doubt. Nei ra mei, ning degei ra mei. ’Nnum ra mei, ’nnum sia ra mei. Kacheube lei ze anui dage la rei lei. Hera ne anui du samria tew ba, mâ ning rei su lau kau. ’Nzu anui dage pat bambe ze, mâ ga hung lau, hereu laube hedau ai di da sa. As, I ’nnum ta de ra mei za, aia herat te gua lau. Achu rang ai bambe ze, ’nnum chilak te gua lau. ’Nra tewneibe luage, kechârangkâng pat lak gu lak tibe luage, kelum bam ze nai dage kakkaibe chî mak ze chî ta dibe luage, ’nnum sia ra se kela. Chipau luage, ’nnum tew bam ra rei mei ’nnum ta de ra lau, kacheube, chipau gu herei du tew lamui lei. Namai nang dage du chi du bam lu bui lei. Zai kehingbe nai, kekube, kak ke du anui herei tew lamui lei anui lungsui ge. Anui lung ge lei. Herei leine ze helame, hekie ngeu pau lu ze tat ze, ’nggi ze, meramme du tew kakeluibe gu mak lei. Kane herei leine, ka'nggibe herei leine ze anai lungki, pelungki gene pat bam de lei. Anai pei ge mâ ning patbe, pau gene pat ze bam de lei. Anai lung dai anai pei, pau kak gene herei ze pat bam de lei kacheube ze ne ka anui chi lei. Ngamlak ra hingbe, tew ai du mak gene. Ziemmena du hingbe. Wang dai rabe ga kau pat ku mei seube ze, ning lu ze hing tuâ de kau. Kane Tingwang ne Joshua du rang lei, Be strong and courageous. Ku ze, nang ranchi bam lau ze Tingwang ne rang ze, rang lu rang dai, rang dai ze Joshua kat ku de sekui ge du rang ai lei. Anui da hingbe la de lei seube zene chika lu rang tuâ di kau lei. Battle of pride and humility. Kahegiebe, heliabe, benai kahezeibe. Kahegiebe kau, mi karne, mi rasam sa ze, mi karne mi tew lube ndu ze, lung kau. Kane kahezeibe kau ne, peringting pe tâtew leine ze Hera dage peigeu ze lungbe kau lei. Chi du ndaigum lung la mei kaseube. Mi mâ ga tew lu ba, meramme peichi nei ham, i mei sia mei si mak ka leine. Chigumbe du la lei, chize kahegiebe gene pat lei. Chipau du herei nggi lamui lei. Ka'nggiabe nai ngau ai lakbe. Miramme mechu mâ tew mau ai kau du nggia ra kaseube ze hungsang kau lei. Mechu mi meume du nggia ra du hungsang kau lei. Mechu ngau ai lakme du hung ra kaseube du hung kesang kau lei. Chi hung kesangbe ze anui hangge panda tew ze Joseph ne tewlia de lei. Pe sime ramme pechu ngau ai lak ze, miramme hang zua beibe ze, pe sime ramme zu pa, keyibe ka'nggiabe ne hekum rui ai ze, kesiabe ne rui ra kelei pa ka'nggiabe ne rui ai lei. Chize du namai anui lungge herei tew lamui lei. Ndaipeu ze, I hekum rui ra mei. Hangsang ma hekum rui rui, pechu rasam sa ra kai mai pulpit ge hangge sap lube lui gene, chipau hekum ruibe sam perakap gene hegei ze bam lei. Chize herangge tew ndibe ga lu sui dibe kau leibe anui chi ke lei. Contentment versus greediness. Milung ge, o, aize Hera ne hang kebuibe pei de lei ze milung ge, lu ai lu ze Hera du tuâ de lei seu rabe ke lei. Lu nei sua, lu nei suabe kau. Joshua 7 ge, Israelme herei tew tatbe luage, Akan kacheube peu ne, pe dage mâ kahemabe, kahegube, rangkâng lu neibe bambe ziegene, pa miramme gu mâ hegai, pe teureime gu hegai lube ziegene, pe ramme haimena herei dui lak ra chang di de lei. Chize, Hera ne peibe kebuibe ge bui de lei ze milung ge lu ai chî makbe, katekumbe ne sau mak ze, kat ngau du lu nei, lu nei, lu nei, lu nei, lu nei, lu nei, ngaube leine lu ra hang tewbe gene daulakbe, chize hemeipum gu kahereibe lei. Bui de lei lu aibe ze herui gene phui dibe gu lei. Chine herui nai hemei aize anui dage sau mak ze pehinsangne herei tew la lei kaseube ze, I panda tew ze ne karangkeu lei, anui ning tau ai ke lei. Ka'nzeibe nai, kaheratbe, kechuabe, apau kak ke du, herei tew lamui lei anui lungsui ge. Anui du ketei mau aibe du bam u, nang nnum tew bambe ze pethâu mak ke lei ze rang kedat da aibe du bam u, nang Christian tewbe ze Hera la semei ga seube lei ze nang dage, nangnui kangme, nang kanghungme ne changbe nang chu question tew bam u lei. Nang tew bambe ze nzei semei ga ze tew kedat dame chu hulup kai bei ze, os, ’ngkuikuibe mi za, i tewbe ze pethâu mak mi za seu rabe du hedau gu lei. Chize ’nnum ra mei, Hera sam ka'nzeibe ze anai ’nnum ra lau kacheube ze hereitew lam lei. Zai gingchibe nai, mirangabe, misie chaibe, nei ze ’nnum tew bam ra mei, hereu bi ze, daze ya hereu da lei ze sautuan ra lau kacheube gu hereitewbe du anai lungsui ge, anai dage, anai lung ge pa lam lei. Anai ringting ge kadaube lei ze anai lung gene chize hereitew de lei. Christianme anui keneime leine, milungki gu conflict, milungki gu herei, milungki gu tesie siabe ka'nggibe, kibe tew nei, kane hemui tew ra hangge duaibe ra de lei. Kibe anai yi leibe ze tew tew nei la de lei ne, anai du hemui tew ra hangge duaibe ze hemui ge keu dai di, keu dai dibe. Paul lei ze, pa apostle hangkat. Kane pa lei ze chipau ze hedau lu ze hereitew hungsang tew dege, aipau ge Rom sena ge pa ro tau ai kau de lei. Aine rangbe zane, anui ’nsun lei kacheube kau mak lei. Nang chipau ka'nggibe nang dage pat bambe hereitew bambe ze nang ’nsun leibe tei la kau mak lei. Kane nang Khrista ge keringbe hangkat chang ze hereitew la de lei kacheube ze nang chu rangliaibe kau de lei. ’Nggi mak ze, dina, party kerune dina, kelam biang ai di ze, hemui tewbe kiangna da, hemei pum gu pegut leine tewphuibe kiangna da, zeu, zeu, zeu bam du lei. Kane, zeu, zeu ta di ze, ka'nggibe, as, dekum tewme chi ta deibe ze nang dage, dingkra ze bam dina. Nang Khrista ge keringbe hangkat chang ze, chipau herei ze tew de lei. Chai dibe kau, hemui ge chai dibe kau, chipau herei tew ta du lei, kane keringbe hangkat changbe ziegene, nang hereitew de lei kacheube ze I nang chu rang de lei. Chipau herei ramme nang dage pat bambe, nang dage ning pang chi lak ze bambe, nang lung ge sap kai chi lak ze bambe, ’nggi ze ’ndingkra bambe, nang dage bam lei na. Nang keringbe hangkat changbe ziegene chi hereitew de lei. Chipau herei ze nang dui ra hangge, ’nranna siri lau be rang ne lei. Rahang napoine hangkatne pe pau du cheu neu lei. A pau gau, a lung ge, hetei yibe nai hetei siabe, kena, ’ngki keleu lia la lei. Ze pe pau dage pau aibe luage, pe pau ne kak de lei. Nang ne hetei yipeu du gui na, hetei yipeu ze peranchi bibi hang lu a, hetei yipeu ne ngam u. Hetei siapeu du nang ne gui na, hetei siapeu peranchi bibi hang lu a, siapeu ne yipeu du dui lei nui. ’Ndaibe hetei du nang ne gui meibe ze gui mi lau. ’Ndaibe teibe du gui ra meibe ze nang chî lu lau ze pe pau ne rang lei. Chigum de lei. Anui ringting ge, kena hereitew hang, kena ne helit hang bamme ge, anai ne ’ndaipeu du gui ai mei, ’ndaipeu du anai ne paulia meibe ze, paulia liapeu, anai ne paulia liapeu ze anai dage hangbe gu herei ze dui gu lei. Nang ne kesiabe ’mbiame, tat kai ’ngkie di na, chi kesiabe ’mbia gu herei ze dui ra hangge peranchi bi, chibi, chibi hang lei. Ki ’mbiame, Hera dage gun na ze tatbi, tatbi bam na, ki ’mbiame, herui gu ranchi ze peranchi bi, chibi hang ze dui gu lei. Chine nang ne guibe, chau du gui ai mei, chau du kangkut mei, nang ne ngkutbe tei zene, peranchi bibi hang ze dui gu lei. Paul ne rang ze, I do not do the good I want. I keyibe tewneube ze tew lak lei. Kane kesiabe lei kacheube ze I tew lak leu kansui lei chibe ze. Hemei pum sie ge anui lungbe luage, chize haimena dage pat bam lei. Hemei pum kacheube ze, hemui du rang lei, hemui ne ka'nchibe, hemui luilung tak du rang lei. Herui kacheube ze, Khrista gene tew rechi lube, tew ’nchi dime, Hera herui kuâ phungme, Hera sam ka'nzaime, zai ka'nzeibe kapelingbe tewme. Aipau gu herei ze, luakat tew lu ze, namai tew lu ze ’nchunai ne herei dui lu da luai de lei seu mak ku lei nui. Nang I ring tâne, anai ringting lui, herei tew ze bam rabe lei. Sam ’nda hangge hangkat ne, I araiduibe, a lumpum chibe, Chize i a lumpum ta ra de lei, ze kellum de lei. Kellum lu ze pau chai mai pai dai da ga, pe lumpum mai dai ze, pe ra ta pa dai di ze. Aseube luage, i ’nripatpat ngau kesang mak peirei mei za. Ringbam ze dage wang kesang mak peirei mei za. A lumpum ta de lei lu pum dai, pum dai, pum dai ze. A ra ta ta de lei lu ta dai, ta dai ze, seu ze, mi dage ning ai bam dau bui lei. Chize nang ’nripatpat ngau mak peibe ziegene mak lei. Kane, hemeipum gu herei ze nang dage herei tew bambe lamui lei. ’Nripatpat, ringbam zane ’nnum gap kaibe luage instantly nang hangge tew ka'nringme ngau lei. Kane, anai dage, hena dau ne hemui luilung ne ’ngkutchu dibe gu luilung ze, tew ’ngga rabe zane, ringbam ngau gap kai ze, keringbe hangge dau gap kai dibe gum ze, anai dage luakat ne, namai kak gene kelilak heuchi la lei. It's a gradual process. Kuai, kuai ne mit, mit, mit ze, chi mit, mit ze, heli mit, mit ze wang rabe lei. Chipau ge ze anai du tat gu ra lei. Luakat gap ne kelilak. Zau sak chi sangbe sak ta lak. Herai dui sangbe dui ta lak. Rabe ze, tewchi la lei. Kane pa perai duibe lui dei, ya rai duibe lui dei. Helu ze keli ra ning mak ti na, keli ma bam mu de lei, heuna, hemeipum sie ne dui bam mu de lei. Hemeipum sie ne nang chu heguang tew bam mu de lei. Chize anui Hera dage wang mit, mit, mit ze wang rabe lei. Hemui ane kedeiperei ge bam mak lei. Hemui ramme ze hela ge ’ngkingdam bamme ngau mak ku lei. Kane hemui zane ziemmena dage bam ku lei. Anui ne hemeipum du ze, heling ge giachat kai lu ze, heling ge giai tuâ lu ze, hemeipum du ze anui ne kai tuâ lu ze, peran tew ’nggai lu ze, herui ge ’ntuâ chu ra hangge, anui ’nran mak ti na, anui ’ntuâ chu chi la lei. Galatian peruak 5 gu pedum 24 ge, châugumme Khrista Jisu ge bambe kau â ne, pe gu hemui luilung ze, Jisu Khrista du heling ge giaibe nai giachat teri a ndibe kau de lei. Tewneibe, ka'nchâbe, ka'nchiebe ramme ze, gia tuang de lei. Hemui hang kechaibe gu lei chipau du ze. Anui ranchi ne, apau gu herei du dui ra tew na, dui chi la lei kaseube ze, anui chi ke lei. Kane Khrista gene giachat kai ra kau. Hera nai kat tew ze nguabeibe ziegene hemui gu gut tu ze giachat ndibe, tewchat ndibe chang ra lei kaseube ze, anui chi ke lei. Peter ne, I nang chai sui bam mu lei, nang gu gu bam mu lei, nang tat kai bam lei, nang tat ku lei ze, pa samria tew lei. Kane, hemeipum ka'nsunbe ne, pa ngam lak ti ze, pa kau di de lei. Kane pa heli wang dai lu ze, herui ne pui ze pa mâ tâtew chu daibe luage, Pentecost mai ge, ku ze sapchu ze pa Hera sam sa de lei. Chige zina chang changme helung heli di de lei. Anui dage dui lube, herei dui rabe kaseu bane, anui lungge herui ne pui mak tâne herei dui chi la lei. Kena herei tew bambe ze, kat tuâ ne keli tuâ lu ze kat ne bam pui ting ra hangge nang sing kau lei. Chize, nang lungge, a lungge namai, ’ndaibe zene bam pui la mei. Kedeirei gu ne bam pui mei, Hera gu herui ne bam pui mei. ’Ndai dai chui ge, kedeirei gu ne bam lu, ’ndai dai chui ge, Hera gu herui bam gu ’nsang mak rei mei kacheube ze, anui merunne, mechu ning ze, ’ndeu ’ndak ze, kai helei tuâ ra hangge ’nran ke lei. Khrista ge herei dui lube kaseube ze, Rom peruak 7 ge teguak tuak kai lu kamkeu dibe ze, peruak 8 ge hang zaine, Hera zu tuâ de lei, Jisu Khrista gene achu ’nri ai bei de lei, seube ze, anui ngau ze, chipau ’nduage hang dai ze, nekane, anui du, zang du lutew dau lak lei kaseube, pege ga lei kaseube ga dei ze, anui zu keringbe gu herui ne anui du lungzeu ne tewbe pei de lei, seu ze, Rom peruak 8 pedum 1, 2 ge, ’ndua hangbe luage anui ngau lu lei. Herei dui rabe kaseu bane, nai ’nsangne herui ka'nchibe nguatâtewbe ge, nang suitew ra de lei, herui ka'nchibe ngua tâtewbe hangge I lung ra de lei ze peipat kai bambe gene dui gu lei. I ne a gu tingchua kellum chu dezaine, I tew rabe pelane lamui lei, kane nemai tewwang rabe leine ruage, pege gabe du, pege bambe du bam gu lei, kane Hera nang ne kaningbe peu zane, nang ne kaningbe nchui ram zene, pethâu pege singbe lei, chige achu ’nchi sine le du zuai lau nui, cheu ze, I peigut kai kansui lei. Hera herui hangge peigut kaibe gene mak na herei di chi la lei. Aeroplane teipeu pilot ne acheu ze kak lei. Daigum tak tew ze aeroplane ze lim lau kacheube luage pa ne kak lei. Aipau zane aerodynamic gu law gene lim kau lei, seu lei. Aerodynamic gu law kacheube science gene rangbe ze, aerodynamic kacheube mâ phut akat, aipau ze mobile, mang zu i apum, mang zu gari, petai hiage tingkai ze dagum tak tew bam phui la mei kacheube lam ge kakethai lu kau. Study of how air moves around the object kacheube lam ge kakethaime bau ne, kethai lu ze, teleu gai ze, kedei ge kanrupbe gu chui bam bei da ga mâ leine keding aibe lei ngkeu dai kam bam lei. Chi ngkeu dai, ngkeu dai, ngkeu daibe gu ranchi du ze dui lu ze, pungphuang hang ra hangge, kakethai bau ne kethai lu ze, nrupbe cheu suane chibibe, mphuang hang rabe gu ranchi kai lu ze teleu beibe ziegene, aeroplane lim lu lei kacheu lei. Chipau gum ze, Rom 8 gu 2 ge, herui gu keringbe gu hingde, Jisu Khrista dagene ngaulube gene, anui du lungzeu ne pei gai ze, hemui kechaibe gene anui du luzu duak kai bei lei kacheu lei. The law of sin and death. Kechaibe gu zai hemui gu hingde zane, kedei dage kanrupbe cheu ga mak ze bam riak kau lei. Zai herui gu, the law of the spirit of life. Keringbe gu, herui gu hingde kacheube zene, aerodynamic gu hingde gum ze, peranchi ze nrupbe gu chui bam lu du mphuang hang di ze, dui hang dibe gum kau lei. Aeroplane ne kanrupbe ga lei ze limbiau tat mak lei. Kane nrupbe cheu la leibe chî ze chî ze, pecheu, kanrupbe cheu sune peranchibe mphuang chu rabe, teleu lu ze limchube kau lei. Chigum ze namai anui Christian ringting lei ze, herui ne phui lube gu ranchi zene, hemui ne anai du nrup ze bam leu su du, kanrupbe cheu sune peranchibe herui gu ranchi tei lu ze anai pe peirei mphuang hang ra, tat ka hang ra hangge chang lei. Herui ka'nchibe aize, anui dagene keduaibe wangbe ram du ze lu tuâ mak ku lei. Kane dui ra hang pumchi pei gu lei. Hemui peireige ranchi bam lu ze, dui lu ze bam ra hangge pumchi pei lei. Asidaze namai anui tew rabe zene, acknowledge the battle. Herei la de lei kaseube ze anui chie ke lei. I ningbe ’nzei kam de lei seu ta lau. Kane herei tew la de lei seube chî lu ze, duaibe wang zene duai mak lei seu su lau. Nang chu duaibe, nang ngamlakbe, ka'nsunbe ’nchui ze ’ndupat du lau. Aiga I ngamlak de lei seu lau. Hera dage wang ai lau. Hemeipum zu guinggeu ra sune, herui du guinggeu lau. Hemeipum ze pei a teseu rei du lau. Anui a rakiangname ne teseu rei ra zene hingsang lei. Teseu rei ba herui ge peran peichu ra, peichi chu ra hangge herui hangge ketew kesak pei ze guibe du teseu reibe gu kau lei. ’Nra tewne ze pela gu la mai hang runne teseu rei kau mak lei. Herui ne phui ra, herui ge peranchi keu ra hang zene teseu ane rei kau lei. Chine, kelum ze, hera samkia ze, kelum herua ze, hera du tuâ ze, lungbe ringting ze, herui ge peitew peisakbe de lei. Chize anui tew ra lei. Hemeipum gu tewsakbe runne anui ning a su ke lei. Nai'nsangne, lokat runne mak, tingchu runne mak, tingmuî runne mak ze, nai'nsangne, pehî ’nsangne, anui hera dage peigut kai bam ra lei. Zai, nang kau di bam leu se du, zuachu dai lu ze, Khrista gu kelunbe ge, zuami wang dai lau. Pa nang chu lun nai u lei. Keneime dui kang namai anui ringting ge, anui lungge, hetei kena ’ngki ze lamui de lei. Herui lampi gu hetei sei di benai, Kedeiperei hemei pum lampi gu, hemui lampi gu, kena ze, ngki ze, hegei ze, nggi ze lamui de lei. Anui ranchi ne anui dui chi la lei. Kane Khrista gu herui ne anui hangge dui rabe ranchi pei dui lei. Nalangbe ge, Keraibe Korinthia peruak 15 gu pedum 57 ge i kiau lei. But thanks be to God. Kane Hera zu ketuabe pei de lei. He gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Jisu Khrista dagene anui hangge keduibe pei bei de lei. Chipaî hangkat ne hereitewtat pe luage pa kahezam lei. Hezam leu sedu pa hereitew bambe ziegene pe dage keduibe ngau lei. Chigum ze namai anui hereitewtatbe ringting ge, phuitat ge, hereitewtatbe nduage, kahezambe chui lei hedau gu lei. Ngamlakbe chui lei hedau ai gu lei. Meranggakeube chui lei hedau gu lei. Kane anui hangge lang ai dibe tâ anui ne tew rabe zane, keep on fighting. Tew bam lau, nang ranchi ne mak lei, kane herui gu ranchi ne dui ra hangge pei di kau da se. Dui sing gu lei. Dui lak ke lei wang di na nang hemei pum ge ngeu di de lei. Kane Hera gu tâtewchibe, Hera sam aige ngeu lu ze anui herei ze tat sua bam di na, tat ge bam di na, herei zane anai ne tew ra kau mak ka, herui ne, Hera ne tew ra kau, anai kelei tew ra kau da ga. Dui sing gu lei. Exodus 23 gu 20 gene 25 ge rang aibe gum ze, nang ne a sam zai di na, a kuâ aize pheu di na, I ne rangbe nang pung di na, nang teureime du I ne a teurei chang gu lei. Hera gu herui ka'nchibe ne anai tew rabe herei ze anai kelei herei tew di gu lei. Keduibe pei gu lei. Ketew keneube changbe healing tew gu lei se kau, 25 ge ngkeu zene. 26 ge ngkeu dai zene, hena gabe changbe hena bam ra pei gu lei se kau. Chize, Hera ne pe gu herui ka'nchibe anui zu ngua tâtew gu lei kacheube gu promise samria gaibe lei. Chidaze namai anai lungki ge herei kena, hangna herei tew bambe, hangna nggi ze bambe, ngki ze bambe leine ze, dui rabe, chau du dui ra hang pei ra mei seube ze nang dage, a dage lamui de lei. Anai ne chau du gui mei. Hera sam kathai ze, taigunchuk ze, kelum ze, raki tanri ze, kathai ze, pheu ze bam di na, herui ge meranchi bibi keu ze, herui gene dui gu lei. Raki tat hangga keliau, rasam kia nei mak, kelum nei mak keliau ze, Hera dage wang nei mak, rasam king nei mak ti zane, aliame hemei pum sie guibe dage peranchi bi chibi hang ze, hemei pum ne dui gu lei. Chau du herei duibe pei ra mei kaseube ze, nang sui de lei, nang ning keda gu lau. Kane, Hera ne anai hang pei dibe zane, herei tew tai bam lau, I nang chu nga gu lei, nang ne dui sing dui lei kaseube ze, pe gu samria lei. Rasam ka'nchibe, seuai lume, luai lume ntewbe na reige, Hera ne hingnam gai, zai tew ntipaibe pei chang di lau. Amen.